Like banda. Para todos los que me han preguntado cómo grabo mis videos en tercera persona, aquí les traigo la respuesta. Esta cosita es la que hace toda la magia. Es una cámara 360 de GoPro. El modelo es Fusion 360 y su precio ronda los 8,000 pesos mexicanos. Actualmente GoPro ya no la tiene en el mercado, ya que el modelo actual es la GoPro Max 360. Para el caso es la misma, solo que obviamente da mejores resultados ya que es más reciente. Así que ahora que lo sabes, ¿te la comprarías?